Фӕсивӕдон организаци фыдӕлтыккон бындур сарӕзта мобилон уӕлӕфтуан ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынӕн «Ирон нау бындур», зӕгъгӕ. Йе ххуысӕй мадӕлон ӕвзаг базонын уыдзӕн ӕнцондӕр. Проект сарӕзтой Уӕрӕсейы президент Владимир Путин кӕй снысан кодта, уыцы национ политикӕйы стратегийы фӕлгӕты. Ирон ӕвзаг парахат кӕнынӕн проект у хорз бавӕрӕн. Базонӕн дзы ис ирон традицитӕ ӕмӕ культурӕ, Ирыстоны рӕсугъд ӕрдзы тыххӕй видеонывтӕ. Уӕлӕфтуан телефонмӕ бахӕссӕн ис App Store ӕмӕ Google Play онлайн-дуканитӕй спайда кӕнгӕйӕ. Контент куы сног кӕной, уӕд ма дзы фӕзындзӕн дыгурон диалект ӕмӕ ирон ныхасы здӕхтытӕ дӕр. Турчы цы ирӕттӕ цӕрынц, уыдон дӕр рох не сты. Уӕлӕфтуанӕй спайдагӕнӕн уыдзӕн туркаг ӕвзагмӕ тӕлмацимӕ. Уӕвгӕ дзы ӕндӕртӕ дӕр уыдзӕн, зӕгъӕм, англисаг ӕмӕ венгриаг ӕвзӕгтӕ. Уӕлӕфтуаны сӕйраг сыфы хуыз алкӕмӕн дӕр йӕ бон йӕхицӕн равзарын уыдзӕн. Уӕдӕ дзы хъӕзтытӕ дӕр ис. Алы урочы дӕр дзы ахуыргӕнӕджы хуызы ӕххуыс кӕны нывгонд фыранк. Приложение очень простое. Уӕлӕфтуанӕй пайда кӕнын у ӕнцон, ис дзы ӕвзаг базонӕн. Лингвистикон бындурӕй уӕлдай уӕлӕмхасӕн спайда кодтам къамтӕ ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕй Ирыстоны аивдӕр нывтимӕ. Программӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕндзыстӕм алыхуызон ӕрмӕджытӕй, уӕдӕ фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты йӕ гӕнӕнтӕ дӕр.